Сунтаарга алыптаах мааска. Ааспыт сыл ахсынньытыгар Сунтаарга тыйаатыр күннэрэ өрөгөйдөөбүттэрэ. Алыптаах мааска республикатааҕы норуот тыйаатырдарын көрүү күрэһэ Владимир Николаев аатынан Сунтаар норуотун тыйаатыра алтуон сылыгар сөп түбэһиннэрэн бэртээхэйдик тэрилиннэ. Хоруона хамсыгар хаайтара олорбут дьон икки күн устата испэктээк арааһын көрөн олус сэргэхсийдилэр, култуура кэрэ эйгэтигэр киирэн үөрүү үктэллэннилэр. Алыптаах маска норуот театрын бэстибээлэ Сунтаарбыт улууһугар бу ыытылла турар. Онон биһиги Сунтаар дьонун эргэтин атталус олус махтанабыт, үөрэбит. Алыптаах маска биһиги улууспутуттан тыын ылан бу киэҥ эйгэҕэ тахсыбыта олус үөрүүлээх. Ол курдуктан маны оттон иилээн-саҕалаан тэрийбит киһитинэн буолар быйыл эмиэ үбүлүөйүн бэлиэтээбит биһиги эмиэ киэн туттар киһибит Юрий Дмитриевич Очусов буолар. Онон хас төгүллээх төгүл биһиэхэ үөрүүлээх түгэн үксээтэ. 12 сыл аннараа өттүгэр Сунтаарга Юрий Очосов төрүттээбит Алыптаах мааска диэн норуот тыйаатырын сайыннарар сыаллаах күрэс номнуо республикатааҕы таһымы сүгэн, биһиэхэ кэлбитэ улахан үөрүү. Автор быһыытынан аһара долгуйан үөрэн турабын. Бастакы күрэхпит 2009 сыллаах буолуп буоллаҕына 12 сыл буолан баран Уһунтаарбытыгар эргиллэн кэллэ Алыптаах мааска. Бастаан тэриллэригэр баҕа санаам диэн бу Алыптаах мааска республика улуустара барыларыгар бары кытталарын курдук баҕарбытым народнай театрдар бары улуус хас улуус аайы народнай театрдар бааллар хорохтору иккили хорохтору үстүү ити билигин буолан Хаҥаластан икки кэллэ Мэҥэ Ньурбаттан икки театр кэллэ онон театр холобур улуус аайы баар буоллаҕа дии онон мин баҕа санаам диэн бу самодеятельное театральное искусство хахаһырыгар хайдарыгар диэн бу алыптаах масканы оту биһиги бу күрээҕи токуйдатахпыт дии. Дьүүллүүр сүбэ көрүү күрэскэ 18 сайаапка киирбититтэн финалга 11 норуот театрын таһаарбыта. Онтон аҕыһа Мэҥэ Хаҥаластан икки, Хаҥаластан икки, Ньурбаттан икки, Амматтан, Үөһэ Бүлүүттэн норуот театрдара Сунтаарга айаннаан кэлэн айар үлэлэрин көрдөрдүлэр. Бастакыннан «Сэрии тыйыс тыына» диэн Күөрдэм норуот театрын испиктээгин көрдүбүт. Биһиги Күөрдэмнээҕи норуот театра Лидия Яковлевна Гермогенова аатынан аҕыс буолан кэллибит. Испиктээкиллээн хибилигин кубу көрдөрөн бүттүбүт. Сунтаарга аан бастакытын кэллибит. Айан бөҕөтүн айаннаан, Наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Испиктээк ис хоһоонун кыратык кылгастык кэпсээтэххэ, бу сэрии кэминээҕи олох, дьон олоҕо, дьон дьылҕата. Күөрдэмнэргэ артыыһынан Ыстапаан Бөтүрүөп кэлэн олохтоохтору да, ыалдьыттары да олуһун үөртэ. Артыыс бэрдэ, күлэ сылдьар хараҕа, элэккэ бэйэтигэр тардан сыана кэтэҕэр кимниин көрсүһээччи үгүс этэ. Ньурба Дьаарханын куукула норуот тыйаатырын Кыыс Дьуурай бухатыыр испиктээк. Кыыс Дьуурай бухатыыр уолун көтөр моҕолу хайдах оҕоломмутун, бу уол хайдах көтөр кыылтан айыы бухатыырыгар кубулбутун туһунан кэпсэнэр. Дириҥ ис хоһоонноох, хаһан баҕарар күүс өттүнэн дьайыы куһаҕан содуллааҕын уонна ону көннөрүү уустугун кэпсиир. Быйыл биһиэхэ Ньурбаҕа Николай Васильевич Емельянов туох фольклорист, эпосовед, 100 сааһын юбилейдаатыбыт. Ол кини Дуйаакап олоҥхотунан хайаабыт хурукка бичиккэ киллэрбит, тиспит, туоҕунан онтука юбилейин бэлиэтээммит бу Кыыс Дьуурайа бухатыыр диэнэн оонньуу кэлэ сылдьабыт. Иҥнэ үүтүнэн Үөһэ Бүлүү Боотулуу норуот тыйаатыра. Хэбиэскэй кэм хэт-туон ысыллар. Оройуон бэрэссэдээтэлэ Бүөтүр Бөтүрүөбүс үлэтэ-хамнаһа, кинини тулалыыр дьон олохторо-дьаһахтара ойууланар. Биһиэнэ буоллаҕына Иван Гоголев-Кындыл иннэ үүтүнэн диэн бу туох Оттон ити тойоттор уонна тоҕо ити кэмнээҕи уонна тыһын биир хаһан баҕарар тойотторго буоллаҕына туох дьоннор бааллар диэн аттыларыгар эмиэ бээлэрин барыыстарыгар сылдьар дьоннор чуопсанан дьон туга сыһыана. Ойуун түүлэ Айууча Ньурба улууһун Антоновка норуот театрын испиктээгэ. Өксөкүлээх Өлөксөй сүдү айымньытын отой уратытык, билиҥҥи олох киһитэ арылхайдык өйдүүрүн гына араас ньыманы албастаан туттан олуһун сөхтөрдүлэр. Биһи бу ойуун түүлүн өр баҕайы ырыппыппыт, ыарахан баҕайы айымньы буолар. Онуттан ырытан киһи ааҕан көрдөҕүнэ элбэҕи хараххар көрөҕөр. Биһи анаабыт бу айымньы туох баар бу билиҥҥи олоххо сүрдээх суолталаах уонна сөптөөх тугу биэрэр ис хоһоонноох. Онон барытын көрдөрө сатаатыбыт хас сыана аайы. Ытык иэс Мэҥэ Хаҥалас Майатааҕы Дмитрий Ходулов аатынан норуот театрын испиктээгэ. Биир дойдулаахтара Сэбиэскэй Сойуус дьоруойа Федор Попов төрөөбүтэ 100 сылыгар анаммыт сахалартан бастакы дьоруой сэриигэ баран иннинээҕи олоҕо уонна уоттаах сэриигэ хорсун быһыытын көрдөрөн саха аатын дорҕоонноохтук ааттаппытын туһунан көстөр. Манна бэлэмнэммиппит син бэйэбит Ытык иэс диэн спектакльна кэллибит. Федор Кузьмич Попов 100 сааһыгар оруобуна ананан, онно дойдутугар көрдөрбүппүт, Майаҕа көрдөрбүппүт, куоракка көрдөрдүбүт. Уонна бу манна бээһэ куоракка көрдөрөн баран бу манна кэллибит. Ылааҥыттан Дьыбарга, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх Сыккыс норуот тыйаатырын испиктээгэ. Аанчыгы эдэр кыыс оҕону дьоно Мыычаар диэн сиппит-хоппут уолга кэргэн биэрэллэр. Оччотооҕу олох хараҥа баламат быһыытынан Мычаар ийэтин тылын быһа гыммакка ойоҕун кырбаан өлөрөн кэбиһэр. Бу быһыыта үйэ-саас тухары ыар баттык буолан Мычаар кутун-сүрүн аймыыр. Саас дьигинэ саас турбута эһэп кыһын онно бэйэбит туохпутугар фестивальбытыгар онтон бу кырдык состава уларыйан өссө чочуйан Мария Сергеевна режиссербут туруорааччыбыт бile өссө дириҥ оҥорон туохтарын персонажтарын били более детально диэххэ нуучалыйтахха да хайаан онно өссө ити визуальный световой шумовой тугу эбэн икки курдук тураран кэлэн кытта сылдьабыт. Кийиит Хаҥалас улууһун Өктөм норуот театрын испиктээгэ. Олоххо араас көрүдьүөстэр буолаллар. Ол курдук икки Коля диэн ааттаах уолаттар Катя диэн ааттаах кыргыттары таптыыллар. Аны буолаары буолан уолаттар ийэлэрин ааттара иккиэннэрин гиэнэ Кэтириис диэннэр, иккиэн дояркалар. Сирдьит оҕонньор ону булкуйан кийиити атын Кэтириискэ илдьэр. Кийиит диэн оттон Степан Ефремов суруйбут комедия аҥардах. Ону буоллаҕына оттон кини комедията диэн баар кийиит кыыс бэйэтин дьонугар кэлбэккэ атын эмиэ доярка чүөчээ кэлэн хаалар уонна уола эмиэ Коля диэн ааттаах онон икки Коля иккиэн кийииттэр иккиэн Катялар ону тэҥэ ийэлэр кытары Катялар Кэтиристэр ол иһин бары бары биир ааттаах дьоннор буоланнар буккуллуу таххыбытын туһунан кини комедия көрдөрдө. Саллаат дьылҕата Амма улууһун Абаҕа норуот театрын испиктээгэ. Дмитрий Наумов суруйуутугар драматическай испиктээк. Аҕа дойду сэриитэ саха дьонун дьылҕатыгар Николай Ноттосов диэн Бүлүүгэ олоро сылдьыбыт сэрии кыттыылааҕын дьиҥнээх олоҕугар олоҕурбут айымньы. Бу айымньы Үөһээ Бүлүү сиригэр олорон ааспыт Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Николай Ноттосов олоҕун, дьылҕатын туһунан суруллар, арыллар. Ону биһиги турардыбыт, көрдөрүөхпүт. Олоһун долгуйабыт. Икки күн устата быыстала суох испэктээк арааһын көрөн манньыйбыт көрөөччүлэр анаалара маннык. Аһара диэн астынным. Өрүү да маннык күрэхтэр манна буола туралларыгар баҕарабын. Ол биһиги народный театрбыт алтын сылын бэлиэтээммит сүргэбин көтөҕүллэ сылдьар. Бу улахан карантин кэнниттэн элбэх киһилээх мероприятиелар буоланнар көрөөччү даҕаны уонна биһи бэйэбит даҕаны олох өргөбүт көтөҕүлүннэ. Бу театрбыт алтын сылыгар кэлэн турарбытыттан наһаа олус үөрэбит, долгуйабыт. Бэҕэһээ наһаа үчүгэй тэрээһин буолан биһиги манна урукку театрбыт үлэһиттэрин артыыстарын көрсөммүт олус долгуйдубут, өр билиэттэргэ дылы өр баайдыы оҕолорбут дьоннор наһаа астынан, дуоһуйан, спектакль көрө сылдьабыт. Бу үөрүүлээх республикатааҕы тыйаатырдар күөн көрүстэрин кэккэ Владимир Николаев аатынан Сунтаар норуот тыйаатыра алтон сылын бэлиэтээн уруйдаатыбыт уонна айхаллаатыбыт. Үөрүү диэн үтүмэнэ, тоҕо диэххэ бу алтон сыл диэни эттэххэ, төбөм угунан баран өр кэмнэр кэмнээх кэмҥэ тобу биһи артыыстарбыт бу сыанаҕа оонньоон үөрэн-көтөн аастахтара дии арааһынай дьоннор араас идэлээх араас үлэ кэнниттэн Үлэлэрин кэнниттэн бу кэлин репетициянан сыанаҕа улахан драмаларга оонньуур аһара усту. Онно буолна биһи олох бэриниилээх артыыстардаахпыт. Холобур, би онтон тахса бу алтуон чаһыл сыанаҕа тахсан бил күн бүгүнүгэр дылы оонньуу сылдьар артыыстардаахпыт. Кинилэр буну эдэрдэргэ наачы холобур буолаллар. Тыйаатыр хаамай кырдьаҕас, тыйаатырым диэн баран муннукка таабыт Мария Егорова тойуктаах Марияны кытта һыана кэтэҕэр көрсөн ирэ-хоро кэпсэттим. Эҥэрдэс Хадантан норуот театрыгар оонньуум этэ диэн Сунтаарга көһөн кэлбитэ. Оннук дуо? Оннук. 1961 сыллаахха. Иһиттим даҕаны олох көтөн олодьу дьоммун илдьэ Сунтаарга киирэн хааттым. Олону оҕонньорум котоку көнө баҕайы киһи буолаллар логлоччу көһөн киирбит. Онтон киирээт да сонно баччааҥдар артыыстыы дьэбит. Көрүү күрэс дьүүллүүр сүбэ састаабыгар Ойуунскай аатынан Саха академическай тыйаатыр литэрэтиирэ халаатын үлэһитэ, Россиятааҕы тыйаатырдарын сойуһун чилиэнэ Надежда Осипова, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Россия тыйаатырдарын сойуһун чилиэнэ, Ойуунскай аатынан Саха академическай тыйаатырын артыыһа Михаил Апросимов, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Олоҥхо тыйаатырын артыыһа, олоҥхоһут Валентин Исаков уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Алыптаах мааска республикатааҕы норуот тыйаатырдарын көрүү-күрэс ааптара, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Юрий Очосов үлэлээтилэр. Элбэх театр заявка биэрбит этэ. Ону буоллаҕына бу 2 күн буоларын быһыытынан кыратык көрөн баран достойный театрдары ыҥырыахха диэн буолбута. Онтон ону мин эрдэттэн сэрэппитим, мин ону быһаарбаппын. Ону бэйэҕит быһаарын только Сунтаарга бассыам ровно окошкалаахпын диэбитим эпти. Онтон билигин бу иккис көмүтүн көрө сылдьабыт. Оттон театрдар этэгил талыллан кэлбит буолан бииртэн биир үчүгэйдэр, сонуннар. Алтыс алыптаах мааска норуот театрдарын көрүү күрэһин кылаан кыайылааҕынан ытык иэс Федор Попов сүүс сылыгар анаммыт Майатааҕы Дмитрий Ходулов аатынан норуот театрын испиктээгэ ааттанан аны аныгыс алыптаах мааска Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар тэриллэр буолла. Олох бүттүбүт, олох кыайтардыбыт диэн олорбуппут, онтон олох бүтүһэ биһиини ааттаабыттара дьал таххан иһэн олох атах халар барска барыар дылы үөрдүбүт, оннуттан туох баарбытынан долгуйдубут, оннуттан быйылгы үлэбит биһиэнэ бу убайбытыгар Федор Кузьмичка улаханнаах сыралаах хаятыбыт киинэ уһуллубут, бу спектакль туруордубут, оннуттан этэргэ дылы бу маннык күүскэ түмүктээбиппитинэн биһиги ытык иэспитин убайбыт иннигэр толордубут инни диэн туохтаахпыт. Тыйаатыр диэн алыптаах дойду. Кини киһиэхэ кэрэни бэлэхтиир. Сиэр-майгы өрүтүн арылхайдык арыйан, киһи быһыытынан сайдарга көмө буолар. Сунтаартан алыптаах мааскаҕа уруй, айхал!